Kwraksal horo khoroksa student ni bike sokchajakmani patimungo kwrwngjak tongnai khoroksa borokno arrest khlaikha police. Bini mung Biko Debbarma. Sangrong salo bono dorbar nogo tisakha police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, laithani kwraksal horo Bisramganj ST Xavier School ni student Halok Jamatia. Bo tongmani bara nok bwskango bike berawi tongmani. Phiya bo horo room ni ongkhorwi nugwi mankha bini room bwskango tongmani bike kwmajak. Aboni yagulono bike no naitoknani chengkha. Aboni yagulo bike tongmani nok ganani kaisa hakchalo khungsa bike malkhung khamwi tongmani. Abo hai patimungno nukha hinkhe no Bisramganj thanani police tei fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police tei fire service. Aboni yagulono patimungno twiwi chaitugwi nitimungo ongkhorwi swrangsal horo khoroksa borokno arrest khlaikha police, bini mung Biko Debbarma. গতকাল যে Saint Xavier স্কুলের ছাত্র হালক জমাতিয়ার যে বাইকটা পোড়ানো হয়েছে, এই দুষ্কৃতী বা কোনো কাউকে কি আটক করা হয়েছে এই ব্যাপারে? গতকাল যেটা একটা বাইক চুরি করে নিয়ে তার বাইকটা এনে অগ্নিদগ্ধ করেছিল, ওই ব্যাপারে একটা আমরা মামলা নথিভুক্ত করছি। আর ওই যে কেসের যে কালপ্রিটকে আমরা ধৃত করতে সক্ষম হয়েছি, ওনার নামটা হচ্ছে ভিকু দেববর্মা, বাবার নাম হচ্ছে তার সীতারঞ্জন দেববর্মা, বাড়ি পাঠিলাঘাট কোশালপাড়া। তাকে আটক করা হয়েছে। স্যার, এখন কি কোর্টে প্রসিডিং করা হয়েছে? তাকে আমরা এখন তারে এখন ফরওয়ার্ড করা হবে। স্যার, এই কেস নাম্বার কত? কেস নাম্বারটা হচ্ছে বিশ্রামগঞ্জ থানা case number 29/2025, under section হচ্ছে 331/305/326 within bracket F BNS. Thank you, sir. Aboni yagulo swrangsalo bono hangkor dorbar nogo tisakha police. Abo hai kheno patimungno twiwi chaitugwi nitimungo ongkhorjak tabuk police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.